Ponte esto o te vas a resfriar. No me digas que ya te enfermaste. Inuyasha, no, lo que pasa es que alguien está hablando de mi persona. Ay, pequeña ingenua, ¿quién puede estar hablando de ti? Parece que no tienes fiebre. Te agradezco tanto que te preocupes por mí. Creo que sí te está dando fiebre. Ay, déjalo, no le prestes atención.